Bom dia minis. Minis, já há muito tempo ki homis sa ta pidi-m pa N faze un vídeo ku kuza sabi ki es ta xinti sabi tanbe un poku. Bom, parse-m ma kuzas ki N sa ta ben fla-s oji, ma oji es ta ri ti koketa. Agora mudjeris, pa tudu ken ki é mudjeris, si nhos sta sakedu, nhos xinta pa nhos ka kai. I pa ken ki ten ataki, ba panha kopu di agu di asukra bu poi na bu ladu, pamodi oji nhos é munti ki ta da ataki. Pamodi novidadi ki N tene pa N ben da gosi li pa mudjeris é ka nada sabi. Bon minis, dja sai mas un lei la Kabu Verdi. Kel-li N fladu pa mi aviza nhos tudu oji. Dja sai mas un lei la Kabu Verdi Ma omis kabuverdianus gosi ten direitu di poi ses mudjeris kornu. Nhos sa ta obi? Ma omis kabuverdianus gosi ten direitu di poi ses mudjeris kornu. Dja sta konfirmadu, karimbadu i sinadu na livru grandi di lei, sima nha mai ta fla. Nos é obrigadu aseita, pamodi lei é lei. Mas tanbê es skrebe la ma nos tanbê, mudjeris, nu ten direitu di poi nos kondisons, ki kes ómis li ten ki ta seta tanbê. Si nu ka krê aseita i ki nu ka krê poi nos kondisons, suluson é dos, nu ta fika nos sô ô nu ta ranja ku otu rasa. Bon, minis, Ami komu N ka kre fika mi so i otu rasa tanbe N ka ta ranja pamodi ami nha N tene di meu. Nton ami nha kondisons dja N atxa pa N poi. Kada kenha dismerdia ranja se kondisons pa mi di meu dja N atxa. I kondisons fladu ki nu ta faze nu ten ki ta skrebe en purtuges pa sina di baxu pa manda pa Kabu Verdi. Ami di meu dja sta. N sa ben lei nhos go kuzê ki N skrebe. Nhos go nhos ta dismera, nhos ta faze di nhos di nhos manera. Pamodi ami di meu dja sta. Bon, nhos ba ta obi. Sinhoris e algumas sinhoras do governo. Minis, N poi algumas sinhoras pamodi kel lei li N ten serteza ma mudjer ka staba la txeu, pamodi sinau ka ta konfirmada ki fari pa sinadu. Hum. Em primeiro lugar, vou dizer para vocês que esta lei é uma lei de porcaria. Não estou a resmungar, nem estou a buscar problemas, porque eu sou filho de boa, de boa parida. Não gosto de problemas. Mas esta lei vai dar muita puxa-puxa. Eu, como não gosto de puxa-puxa com autoridades, já aceitei e aqui vai os meus condições. A mulher que ele arranjar para me cornear tem que fazer análise de sangue para eu ver que ela não tem nenhuma doença mariada para me pegar. Todos os dias de semana que tem letra I é para eu. E aqueles que não têm letra I é para ela. Segunda-feira é para eu. Terça-feira é para eu. Quarta-feira é para eu. Quinta-feira é para eu. Sexta-feira é para eu. Sábado é para ela. Domingo é para eu. Mais vírgula. Sábado ele tem que levar para ela todas as roupas que eu bater para ela lisar. Para ele trazer tudo lisadinho domingo. Mas sábado a festa deles acaba meia-noite, como na história de Cinderela. Porque depois de meia-noite é domingo e domingo é para eu. Bom, a caneta está a falhar muito, acho que é tinta que está a acabar. Por isso, vou terminar sem despedir. Assinatura embaixo. Tem os outros. Minha assina, minha cresceu de assina. Mas meninas, antes de assina, anda al pele. Kantu e ka lé, e fla-m, Abo kel-li ki kondisons? Abo kel-li nu mudjer ka ta ranja ku mi? Abo kel-li dja N fika sen pô kornu? N fla-l, Ah, ka nada ku mi. Nton é so bo ka pô kornu. É pa bu odja bus amigus ta poi pa bu sensia. Minina, nhos sabe kuzê ki el fla-m? Ma N ka bali. Minis, ami si N ka bali N ta ratxa. Bon, mudjeris, nhos djobe di nhos família mi odja N atxa. Haa, divagar na mundu.